tikulandireni okondamvera pano ndi Panyasa Voice Box pamene nkhani nthawi zambiri zimakhala nkhani zandale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndokambapo nkhani zandale tabwera pano ndi mawu a Mr. Abdul. Mr. Abdul akulankhula kunena kuti ngati nkhani zandale zimasokonekera kuno ku Malawi nthawi zina vuto lake ndi abale athu kapena kuti atsogoleri a mpingo wa CCP komanso mabishop a mpingo wa chikatolika akuti amene watu nthawi zambiri amalowerera kwambiri nkhani zandale zimene iwowa samenena kuti akhalemo iyayi. Ndekte ndikhale modzi pano Panyasa Voice Box kuti Mr. Abdul akuti bwanji pa nkhani ya atsogoleri a mipingo kumalowera kwambiri nkhani zandale kuno kwathu ku Malawi, ndipo akamaliza mutuza maganizo anu pa zimene ali na Mr. Abdul in the comment section below kuti kodi inuyo maganizo anu ndotani pa nkhani imeneyi mutuza pano Panyasa Voice Box. Zikomo kwambiri zina langa ndine Abdul ndabweranso lero pa 22 February 2025 limene lili la loweruka. Nthawi zonse ine Abdul ndi muvu wa chilungamo timatamangira mwa mafumu athu kwapasa moni mafumu athu kwanyadira mafumu athu kwathukuza mafumu athu kwanyadira mafumu athu pa ntchito yotamandika imene akugwira mmudzimu kwayang'anira wanthu kumva madandaulo a wanthu kulira limodzi ndi Amalawi. Zonsezo ife tinaziona kuti yayi ndithu mafumu athu ndi anthu amodzi a iwo amene amagwira ntchito kwagwirira Amalawi kwatondoza Amalawi. Ndiye mafumu athu onse achingoni wawa ngoni wawa, mafumu watu onse achisena madokera mafumu watu onse achichewa muli bwanji mafumu watu onse mafumu watu onse achilomo moserewa mafumu watu onse achitumbuka matandalauli mamwenyegetu gozipaka chiyawo tusindire uli zuma kwambiri Amalawi kulankhula kuti kumalangulira kuchokera kuno kumuvu wa chilungamo. Ife amuvu wa chilungamo nthawi zonse tinazipereka kuti tiyenda ndi Amalawi tiziuzana zochita ndi Amalawi komanso kwakumbutsa Amalawiwo kuti Amalawi pamene tikupita ku chisankho cha 16 September 2025 tiye tilingalire mwanzeru komanso tikumbukire mavuto onse amene takhala tikukomana ndi ulamuliro wa Chakwera komanso ndi MCP. Komanso tikumbukirenso kuti ngakhale DPP nthawi imene nali mboma nayonso timakomana ndi mavuto osiyanasiyana, kuba misongo yathu, kuyenda ndi zikwanje mtawuni musankho, kupha wanthu. Zonsezo zimachitika nthawi ya Profesa Peter Wamuthalika. Ndiye nthawi zonse ifenso timapempha kuti ayi tiye tikumbukirenso ubwino wa chipani cha UDF nthawi imene amalamulira Dr. Bakiri Muluzi. Kodi Amalawi munakomana ndi ufulu wotani? Kodi Amalawi ziko limayenda bwanji? Kodi Amalawi masukulu amayenda bwanji? Kodi Amalawi mabizinesi athu amayenda bwanji? Kodi Amalawi makhadi yeti bwanji, misonkho bwanji, ndende zija zoopsa zinali bwanji? Ng'ona zonsezo kodi amene anazitetsa ndani? Ndiye timaona kuti chipani chimene chinatetsa nkhanza zonse za MCP ndi chipani cha UDF komanso mozunguzidwa ndi Dr. Bakiri Muluzi. Nthawi zonse ife Amalawi tikamafuna kulankhula tiye tizikumbukira pa ntchito yotamandika imene anagwira Dr. Bakiri Muluzi ndi timu yawo ya UDF komanso ndi chipani cha UDF. Ndiye tikamatero ndiye kuti Mulungu nthawi zonse azatipatsa madalizo komanso ndi kutiyang'anira komanso kutisankhira mtsogoleri wofunikira ngati Dr. Atupele Muluzi. Pepani Amalawi nthawi zonse ife amuvu wa chilungamo ine Abdul ndakhala ndikulankhula kuyipa kwa atsogoleri a mipingo kulowelera ndale. Ndakhala ndikulankhula kuti atsogoleri akuluakulu a mipingo akamalowera ndale kumapetoko pamapezeka vuto lalikulu. Mapeto ake atumiki a Mulungu kapena kuti akuluakulu a mipingo bwenzi amene nthawi zonse amafunika kuti azipatsidwa ulemu, kwa tikaona muja yakuwapatsa ulemu kuti ndi amene amatalikira kumbali ya uzimu. Koma atsogoleri a mipingo angati azilowerera ndale mapeto ake azitukwanidwa, mapeto ake azinyozeka, mapeto ake azimenyana okhaokhawo kuti iyayi inetu paja ngakhale ndimapempera mpingo wa CCP koma ndine wa UDF, inetu ngakhale ndili mbusa koma ndine wa DPP, ngakhale ine ndili mbusa koma ndine wa MCP, ngakhale ine ndili mbusa koma ine ndi wa UTM. Ndiye kuti akamakhulana atsogoleri a Mulungu amene akutumikira ntchito ya Mulungu mapeto ake anthu azasiya kuwakhulupirira anthu a mipingo. Ndiye zonsezo ine Abdul ndakhala ndikulankhula kuti dziko lathu la Malawi ngati limasokonekera pandale chifukwa cha azibusa a CCP komanso mabishopu a chikatolika. Sikuti ine
sindimalankhula cholinga tikapena kuanyoza anthuwa, koma ndimapempha kuti iyayi mabishopu athu olemekezeka zitalikireni ndale, komanso azibusa athu azisiyetu zitalikireni ndale. Cholinga inuyo mukamayenda pa msewu anthu azikupasani ulemu, cholinga anthu aja ndale aja akayambana akamamenyana azithamangirani kwa inu kwa mabishopu achikatolika, azithamangiranso kwa inu azibusa azisiyepi. Koma inu ngati mukubwera pa ground nkumapanga za ndale, mapeto ake nanunso muzinyozeka kapena kutukwanidwa ngati anthu andale. Bwa chifukwa chani? Tione ku Tanzania kuli azibusa asisiyepi salowera ndale, mupite ku Tanzania azibusa asisiyepi amapasidwa ulemu. Ku Tanzania kuli mabishopu achikatolika salowera ndale, kuti mupite ku Tanzania mukaona ti mabishopu achikatolika china chilichonse chimene amalankhula anthu aku Tanzania amakhala chete, aboma amakhala chete, amazoti anthu awasalankhula kawiri za ndale. Ndiye lero ngati alankhula ndiye kuti ife aboma tapanga cholakwika kwa anthu aku Tanzania. Chifukwa yake maiko anzathuwo mabishopu athu amapasidwa ulemu, azibusa athu amapasidwa ulemu chifukwa amazitalikira ndale. Ndiye chifukwa choti anda amipingo aja amadikirira tikakubwera atupele munusu ku bishop kumpingo kwathu kuno kuzadandaula tete mulandire ngati Malawi, kakubwera ino kuchahana kuzadandaula tete mulandire ngati Malawi. Ali wonse amene akuchita ndale Malawi ngati ayambana ndikubwera kumpingo wa chikatolika alandireni wonsewo ngati Malawi. Koma asati akabwera atupele munuzi basi nkhope ndikuyang'ana kumbali, akabwera ino kuchahana ndikumulandira kumuombera mmanja. Zonsezo ife takhala tikuzuzula dziko lathu la Malawi. Zinachitika ripoti la ndege imfa ya Chilima inquiry imene anakazizida Chakwera, ripoti la ndege litatuluka bishop watu wolemezeka Bishop Msusa adatsutsa kuti iyayi ripoti liyayi ripoti sili bwino. Taona chifukwa choti mabishop watu amalowera ndale malo moti ziko likale chete kuti bishop wamkulu walankhula mapeto ake pana apezekaso mabishopu yena azibusa yena ndikuitenesa atulangani ndikutsutsana ndi Bishop Msusa ati ayi inu a Bishop Msusa ndinu osokoneza, inu munthu wachabechabe kutsutsana ndi amene achokera nkama mabishop. Zonsezo zimachitika chifukwa chani? Chifukwa cholowerera ndale. Zulo nsotaona azibusa 71 pastors anapita ku nyumba ya Professor Mutharika atukapanga mapemphero kumene kuja, ndipo mwambo unaenda bwino kumene kuja. Azibusa aja adapempha kuti iyayi ife tabwera basi ziko lino Amalawi akuti inu apita Mutharika muyimire. Koma kucha kwa lero taonanso akulu a planta ya synod atulusa kalata kunena kuti ayi ine amene ndatulusa kalata ndine secretary general amene ndimayang'anira planta ya synod. Anthu amene aja sanapite mu dzina la mpingo, sanapite ndikutumidwa kwa planta ya synod, koma ngopita mukufuna kwa iwowo. Ndiponso tikala pansi tifufuze kuti kodi ndi nani amene anawatuma kuti apite ku nyumba ya Peter Mutharika. Mukuona kukula nato okawa azibusa, kukulana okawa azibusa. Ndiponso mkati mwakalata mwanena kuti ifetu a planta ya synod timazindikira kunena kuti mu mpingo mwathu muno muli anthu azipani zosiyana-siyana. Mukuona zija ndakhala ndikulankhula mbuyo zija kuti inu akulu a mipingo chiyeni zitalikeni ndale, chifukwa ngakhale azibusa mwazibusamo bumbuli yena a UTF, pali yena a UTM, pali yena a DPP, pali yena a PP, pali yena a MCP, nokano azibusa. Ndiye mukamalankhula kupanga za ndale tiyeni inuyo musamapange za ndale, muzingozindikira mtima mwanu moti inetu chipani cha UDF ndimachikonda, inetu chipani cha MCP ndimachikonda, inetu chipani cha DPP ndimachikonda, inetu chipani cha UTM ndimachikonda. Ziwa muntimamo ngati mena amapangira akulu a Muslim Association of Malawi kapena mena amapangira akimamu amene aja muntimamonso akulu amamu mmitima mwawomo azisogolera tuwo ali ndi zipani zimene amazikonda. Koma samabwera pasecho nibiya ndikunato ine Muhammad Idrisa nimakonda UTF, ine Shedina Achabulika nimakonda UTM, ine a secretary general alowe akamatira alowe a secretary amamu ine ndimakonda DPP, ine mtsogoleri wa kimamu Cheka Winga nimakonda MCP. Ayi palibe tsiku limene analengeza poyera, koma mmitima mwawo mutu asogolera achisilamu amadziwa kuti ife timakonda chipani cha UTF, ife timakonda MCP, koma palibe tsiku limene anatulusa liwu poyera. Anadziwa kuti ife tiye tichikonde chitichu mu mtima. Koma inu amabishopu achikatolika amene mabwera poyera kuti ifeyo tibazo dziko la Malawi timafuna azisogolera yokhayo amene ali Mkhristu, ife azibusa asiziyepi ife timafuna dzikoli azilamulira yokhayo ali Mkhristu. Ndiye mukuona mukumakhulana nokhanokha posachedwa popa ngati simu kusinda mpaka mumenyana ndithu mupindirana zibagera. Chifukwa amenenso amene anapita zulo aja azibusa pastor 71 pastors amene anapita ku nyumba ya Peter Mutharika nawonso akupasani lemba.
nawonso akupasati ndifenso ndi ufulu wathu. Mapeto ake mukayithanisana kukachipinda komata muyankhulanaso mokulirana mitima, mapeto ake mutukwanizana, mapeto ake mumenyana. Ndiye masiku ano social media ikuthamanga ngati mvula kapena ngati madzi apa mtsinje. Mapeto ake muziyaluka. Taona azibusa asizepya akumenyana chifukwa chakuti azibusa ena anapita ku nyumba ya Peter Mutharika, azibusa ena akuti ndi achakwera, ndi anayitenesana kuchipinda komata, ndi asemphana mawu, mapeto ake akumenyana. Taonani mapeto ake ngakale mutalalikira nchali chandu sanga kumvereni chifukwa chakuti chiyani mukudya ndalama zakuba, mukutumikira anthu akuba, mukwayandikira anthu achinyengo. Chikhalirecho dziko lathu lamalaya ngati pali mtsogoleri wokhulupirika ndi olemekezeka atupire muluzi. Nthawi zonse ine abutu ndimalankhula kuna kuti Ambuye Yesu mmene amagwirira ntchito yawo amatalikira anthu akuba, amatalikira anthu achinyengo, amatalikira anthu osokoneza. Koma zomvetsa chisoni lero lino akuluakulu amipingo mwaona kuti ali pafupi ndi anthu akuba. Inu komesa ndinu ndi amene mmalalikira kuyipa kwa kuba? Kodi inu ndi mesa amene mmalalikira kuyipa kwa chinyengo? Kodi inu ndi mesa amene mmalalikira kuyipa kwa sankho? Mwapesa kuti anthu amene amazuzula zoyipa ndi amene ali pafupi ndi anthu oyipa. Zimene zachitika zulo azibusa 71 ndikupita ku nyumba ya Peter Mutharika ndikumawuza kuti ayi amalawi mdziko muno afuna ino Peter Mutharika, zomvetsa chisoni. Mmalo mona anene kuti ife tabwera pano ndi azibusa a CCAP, ndiye ife mpingo wathu amene timalalikirawo anthu mpingo wathu wa CCAP akufuna ino Peter Mutharika. Koma akuti ayi dziko lonse la Malawi, kungokhala ngati dziko lonse la Malawi wonsewo amapembera mpingo wa CCAP. Taonani kusembanitsa malamulo, kusembanitsa malamulo. Taonani akadilia tu chisango cha 2020 akadilia 2020 anapita ku nyumba ya Peter Mutharika, Peter Mutharika akulamula. Ndipo atafika kumene kuja ananena kuti ifeyo anthu wathu achisilamu akadilia tiyapempha kuti akupotera ino Peter Mutharika. Kuyankhula komveka sanene kuti ayi mdziko muno basi amalawi akufuna ino Peter Mutharika. Ayi ananena kuti ifeyo anthu wathu akadilia tiyapempha kuti akuvotera ino Peter Mutharika ndi mgwirizano wa DPP ndi mgwirizano wa UDF. Sananene dziko lonse la Malawi. Amazoti dziko lonse la Malawi muli zipembedzo zosiyana-siyana, kuli asilamu, kuli akatolika, kuli a CCAP, kuli a Seventh Day, kuli Anglikani, kuli afuse mulungu afuna wana, kuli amboni za Yehova, kuli mipingo yosiyana-siyana. Pali yena mmene musakonda sapanga ndale, ndeni mukamati amalawi mukupatikiza ndi amboni za Yehova, pamene amboni za Yehova sapanga ndale. Pamene inu mmamoti mungolankhula kuna kuti ifeyo a CCAP kumpingo kwathu tikuti tizakuvotera ino Peter Mutharika. Nde ife nchifukwa yake nthawi zonse ife amuvi wa chilungamo timanena kuti ayi mabishopu wathu zitalikireni ndale, azibusa a CCAP zitalikireni ndale. Ziko lathu ngati zinthu zikusokonekera chifukwa cha mabishopu a chikatolika, chifukwa cha ino azibusa a CCAP mumaona ngati tikunama. Nanga zimene zapangisa pamene zizamanyazi zimenezi, zimene zapangisa pamene pa zimene zachitika pamene ndizomvetsa chisoni itu komanso pangisa manyazi. Blantyre Synod auti anthu aja sana tumidwe ndi ife, anthu aja auti ife tachokera Blantyre Synod. Ndiye inu nkhosa zimene mmazilalikira iniyo mukulalikira ngakale mukupangula ngakale mukupanga malilime angakukhulupilireni awa ojaza kubawa awa ndo amaya ndi nthawi zonse amayandikira anthu osokoneza awa. Basi choncho Ambuye Yesu tsiku linali mchalichi cha Mulungu anapeza muli zigawenga akupanga mabizinesi mmenemo, akusuta champa mmenemo, akucheza limodzi ndi anthu osokoneza mmenemo, anthu achinyengo. Yesu atabwera anati chifukwa chani nyumba ya Atate wanga mwayisandutsa kukhala yosungira zigawenga, yowasungira anthu achinyengo, yowasungira anthu akuba, yopangira za malonda. Sana atibule makofi, sana amenye zibagera. Inu zoona inuyo machalichi a Mulungu mmalo moti muzuzuzula machimo amene akupanga anthu akuba misonkho ya Malawi, anthu akutaya mimba, anthu akuzimangirira, anthu akutukana. Mmatu mabishopu mukale bize kulalikira kuti anthu asiya machimo, muli bize kwalalikira anthu akavotereni akabambe chifukwa choti ndi Khristu, okavotereni Peter poti ndi Khristu. Inu kodi mwalalikira lito anthu zoti asiye machimo? Mapeto ake mukayankhula anthu amayima ndikuzuzula. Koma chikhalire chombuyo monsemu ngati anthu panali anthu amene amaopa akalankhula amakhala chete palibe otsutsa, ndiye ndi mpingo wa chikatolika. Bishop akalankhula nthawi ya Bakiri Munuzi aziko lonse linali ngakhale nduna ya boma wosapezeka kuyankha zoyankhula za bishop, ngakhale president Bakiri Munuzi amayankha amati achikulira alankhula.
koma lero ngakhale bishop wa chikatolika kulankhula ndayi yomweyo Amosi Kankuyu akubwera ndi kuzuzula ati inu musamvere zimene yankhula bishop amene uja ndi wa mabosa amene uja musamvere ndi wosokonekera mutu amene uja. Pamene akubwera alameki phiri kwa chisapo ndikuzuzula, akubwera anyamata amuvu wa chilungamo ndikuzuzula. Chifukwa chiyani? Chifukwa ife timapempha kuti mabishopu wathu chonde chisango cha 2025 pa 16 September siyani kwalalikira anthu za ndale, siyani kwauza anthu za ndale, asiyeni Amalawi wokha asange mtsogoleri. Palibe pamene analemba dziko la Malawi kuti dziko la Malawi amene azilamulira ndi Akhristu, palibe pamene panalembedwa. Dziko lathu la Malawi timayendera malamulo ochita kulemba aphungu ku nyumba ya malamulo. Ndiye azibusa wathu ngati mukufuna kuti muzilemekezeka zitalikireni ndale. Mabishopu wathu ngati mufuna muzilemekezeka zitalikireni ndale. Asiyeni Amalawi asange wokha mtsogoleri. Ku Tanzania kuli mabishopu a chikatolika salowelera ndale. Ku Tanzania kuli azibusa a CCAP salowelera ndale. Ku Tanzania mashehe, ziko la Tanzania chiwerengero chochuluka ndi asilamu. Koma ziko la Tanzania msilamu amalamulira 10 years ndikuchoka, ndikubwera Khristu so ndikulamulira 10 years. Ziko la Tanzania ndilotukuka, koma ziko la Malawi titipompa ja pamene tinayima paja. Akamuzo anatibera misongo ya Malawi. Akamuzo sati 1 years akuzunza Malawi. Anabula Dr. Bakiri Munuzi iya akamuzo iya. Amalawi azunzika nthawi yaitali. Apasa ni ufulu Amalawi ngati zolengedwa za Mulungu. Amuluzi anatesa makadi, amuluzi anatesa misongo, amuluzi ndende zonse zoopya anatheka, amuluzi anabweza ufulu wolankhula, amuluzi anabweza skulu ya ulele, amuluzi anabweza startup yake, amuluzi anabweza mama asafu, amuluzi anabweza zambiri koma peto yake mabishopu a chikatolika ziko lino lonse. Abakiri ziko linafuna likale la Chisilamu, Abakiri taona nepena palipo sa kungomanga mizikiti, Abakiri taona ni kulalikira palipo sa Chisilamu, taona ni Abakiri akupita kumzikiti, taona ni Abakiri tukwapemba kuti alowe Chikristu ndi akukana, taona ni Abakiri. Inu mukulimbana ndi munthu amene anabweretsa ufulu dziko lathu la Malawi. Koma akazuzula choncho muona akulemba kalata. Abakiri tikupemphani la Mulungu limubwere ku mpingo wathu wa chikatolika ndi mapemphero a misa. Abakiri kuziuza nduna mabishopu kuti andipempha kuti tipite ku mapemphero. Ndiponso munthu woyambirira kufika mapemphero panali Abakiri Munuzi. Kungotha mapemphero wa Abakiri kungobwerera kusanjika. Taona na Abakiri zikoli afuna likhale la Chisilamu. Kodi inu mabishopu soti Abakiri zulu anali kumpingo kwanuko ukapemphera mwayiwala. Ndipo mapemphero ainu mukayamba 8 koloko mpaka 7 koloko mazulo. Abakiri anakhala zuwa lonseli mpaka kulowa zulo akupanga mapemphero limodzi. Pamene ku Chisilamu akapemphera 15 minutes 20 minutes atuluka ndikagwira ntchito ya boma. Pamene Bakiri akangoita ndo kumpingo wa chikatolika tibwerani tipange mapemphero. Pamene poteti office ya boma atseka zuwa lonseli kupemphera nanu limodzi kumpingo kwanu. Mabishopu a chikatolika zipatseni ulemu, siyani kulowera ndale. Azibusa a CCAP siyani kulowera ndale. Ziko lathu la Malawi ngati pali munthu wokhulupirika ndi olemekezeka atupere Munuzi. Asiyeni Amalawi asange wokha mtsogoleri. Tauna zimene alankhula brother akuti bule kandani bula to yankhula momveka. Peter Mutalika pana akukanika kugona, Peter Mutalika pana akukanika kulankhula, Peter Mutalika pana akukanika kuvala trouser, Peter Mutalika pana akukanika kupanga china chilichonse kutanthauza munthu kuja ndi wamkulu. Ndiye yankho mavuta ali mdziko lathu la Malawi siwo yang'ana ku DPP, siwo yang'ana ku UDF, koma siwo yang'ana ku MCP pepani tiye ndiyang'ane ku chipani cha UDF, koma ife tibati iyayi. Ndiye ife tikupempha kuti chonde wolemekezeka mabishopu wathu, wolemekeza azibusa wathu, tiyeni zipatseni ulemu. Siyani kwamenyanisa Amalawi, siyani kwapasa siyani kupanga sankho ziko lathu la Malawi ngali pali mtsogoleri kuti timpase voti yathu ndi wolemekezeka atupere Munuzi ndi chipani cha UDF. Ziko lathu la Malawi ngati pali munthu wokhulupirika ndi atupere Munuzi. Zimenezo ngakhale bule ayankhula choncho kuti ndithu mdziko lathu la Malawi ngati pali mtsogoleri ndi wolemekezeka atupere Munuzi. Mabishopu athu timakunyadirani, azibusa asisi timakunyadirani, koma chimene timapempha kwa inu siyani kulowerera ndale. Chonde zitalikireni ndale. Chonde muzauza Amalawi chochita. Amalawi ali ndi ufulu wosanga okha mtsogoleri. Amalawi ali ndi ufulu wolowera kusanga chipani chimene akuchifuna. Chonde zitalikireni ndale. Alhamdulillah kwaje tunjom.
zitalekere ndale chonde ife tagwada mwendo wanu ife amalawi timakunyadirani ife amalawi timakukondani inu nthawi zonse muzigwira ntchito ngimene amagwirira ambuye yesu tende wa mulungu pite pa iye nthawi zonse ambuye yesu madalitso a mulungu apite pa yesu amatalikira anthu akuba amatalikira anthu achinyengo amatalikira anthu amaboza amatalikira anthu asankho nthawi zonse ambuye yesu amakhala ndi anthu okhulupirika ziko lathu la malawi ngati pali munthu wokhulupirika ndiye ndi olemekezeka atupere munuzi ziko lathu la malawi ngati pali chiyembekezo chathu ndi olemekezeka atupere munuzi ziko lathu la malawi ngati pali chipani chimene chimalamulira amalawi ndi kumva kukoma ndi chipani cha UDF chonde azibusa machema azibusa wathu mabishopu wathu zitalekirani ndale ziko lathu la malawi mmalawi amene amalikonda ziko lathu la malawi amalawi chonde amalawi 20 miliyoni ndikukupemphani chonde amalawi tisange mtsogoleri posayang'ana chipembezo posayang'ana mtundu posayang'ana umene akuchokera koma ife tingoyang'ana munthu amene ali ndi utsogoleri ndiye ndi olemekezeka atupere munuzi zomasankha munthu foti timakhala ndi kulimodzi zomasankha munthu foti timakhala limodzi kutchalichi basi chifukwa cha chisoni andipasa 1000 zatha amalawi ziko lathu la malawi msanje tukalonga akuti chiyembekezo chathu ndi olemekezeka atupere munuzi voti yathuyo izapita kolemekezeka atupere munuzi amalawi talira nthawi yaitali taberedwa nthawi yaitali tanamizidwa nthawi yaitali taberedwa nthawi yaitali tasankha ndola kuika nthawi yaitali tisange olemekezeka atupere munuzi nkhani yanga yomaliza chonda achakwera inu achakwera kamumayendera mamina kamumayendera chani inu zoona mmene anthu akuvutikira ziko lathu la malawi ndikuayitana anyamata 100 kodi ndalama zingati zimene mwapatsa ndi akuti anavala ung'ono tadala apasta abusa kuyiwala abusa chakwera anavala ung'ono mbalima ati atajambula maluwa ati ndikukakumana ndi achinyamata palibe dipindu lanji limene mwapeza achakwera dipindu lanji limene mwapindula subhanallah kandi ngane kuti chiyani kaya achakwera amalawi akulira kunjaku amalawi akufa ndi njala amalawi alibe fetereza amalawi akomana ndi mafuta osiyana ziko mandira mizama atavomerezana kuti basi ziko la kukanikani akuti kuvala waung'ono trouser yotina akuti asanduka atupere munuzi asanduka akabambe asanduka akondwani na nkhumwa asanduka ino kichahana abwana tavomerezani ziko la kukanikani mwalephera kuyendeza ziko asiyeni atupere munuzi alamulire ziko koma akulu upresident ndi wokoma paka achakwera kuvala katrauza kotina amalawi akabambe anatibera mamiliyoni nthawi imene amagwira ntchito ku Reserve Bank ngati tingamusange kuti akhale mtsogoleri asatiberanso ndalama zingati amalawi tiye timusange olemekezeka atupere munuzi akhale mtsogoleri wa dziko lathu zikomo kwambiri